Bismillahirrahmanirrahim. Aziz milletimiz, sevgili büyüklerimiz, bugün 18 Mayıstır. Yıllar evelsinde olan Qırımdaki facia, elbette ki, insaniyete iç yaqışmayan, olıp geçen bir faciadır. Bizler yıllar içerisinden sonra ana vetanımıza döndük. Ana vetanımızda yaşamamız, elbette ki, eppi oldu. Bizler içün Qırım, ana vetan, ğıyabiy sevdik, ğıyabiy o faciayı bize qartanalarımız, dedelerimiz, ana-babalarımız bizlere ögrettiler. Amma bizler Qırımıñ ne olduğını bilmezdik. Bugün, şükürler olsun, biz ana Vetanımızda yaşamaqtayıq. Bunı söylemek isteyim ki, bütün milletimize o faciayı tek yılda bir kere hatırlamaq, bilmek degil, o faciayı nasıl bizlere büyüklerimiz sofra başında, musafirlikte toplandığımızda hep o faciayı añlattılar. Bizler de bunı balalarımıza, balalarımız balalarına, torunlarımız torunlarına, qalplerine, hayatlarına, hafızalarına yerleştirmedikçe, elbette bu unutılır kiter. Unutılıp gittikten soñ eñ qorqunçı bu ki, Allah bizlere der ki, Ey iman etenler! Ben siziñ, size, başıñıza verdigim belâyı unutursañız, ben onı tekrar veririm. İşte, Allah köstertmesin. Bizler o faciayı unutmadığımızıñ tek sebebi işte budır. Unutmayadıq, unutmayacağıq ve qıyamete qadar da bizden qalan soñ nesillerimiz bunı devam eteceklerdir. Hafızalarında duracaq, yaşayacaq, qalplerinden hiç çıqarmayacaqlar. Aziz milletimiz, bizler yapacağımızıñ eñ güzeli bugün o geçmişlerimizin ruhları içün devamlı oquyacağıq, Dualarımızdan esirgelmeyecegik, her zaman oları añacağıq ve onlarıñ ruhları içün hatimler ve dualarımızı boş bıraqmayacağıq. Elbette ki, istedigimiz o ki, millet her zaman millet olaraq yaşamaq içün evvelâ kendiniñ dini, Nizam, intizam olmadıqça, elbette ki, bir millet, millet olamaz. O sebepten dua etecegik bol-bol. Hepimiz evlerimizde dualarımızı topluca qorantalarımızdan, balalarımızdan, torunlarımızdan dua etecegik. Dua etmek demek, Quran oqumaya bilmeyim, dua etemem demek degildir. Oturmaq, bir Fatihayı bilen bugün her kes bilir. Bir toplanıp da bütün geçmişlerimiziñ üç daqqa, beş daqqa añlatıp da torunlarıñıza, balalarıñıza bir Fatiha oqumaq onlarıñ ruhları içün bu çoq kâfidir, yeterlidir. Amma ötegisini hatim etmeyi bizler onı hepsini Bütün imamlarımız, camilerimiz mutlaqa hatim eteceklerdir, onlarıñ ruhlarına bağışlanacaqtır. Elbette ki, o facia hiç bir zaman unutılmasın ve qıyamete qadar da bizim nesillerimiz onı unutturmasınlar. Sağ oñuz, var oñuz.